Dwi wedi ail tanysgrifio am 17 mis. Helo. Pa ddim y camera fi'n stuck? Oh my god. Mae camera fi. Helo. Croeso. I'r stream. Diolch am y tanysgrifiad yn ti. Teimlo fy mod go iawn rwan. Fel cael abuse ar streamer. Pa abuse? No abuse. Just love. Just love ar y stream yma. Iawn. Dwi'n mynd i chwarae. Game sy'n neb di chwarae ar stream eto. Garantid. Garantid. Chai fi, neu icons i chdi? What? Siarad o dda? Iawn. Rhedeg siop. Dwi'n mynd i rhedeg siop. Na, dwi'n mynd i ddweud. O'n i arfer gweithio yn Tesco's. So, I'm pretty shit hot efo hyn de. So, dwi yn gwybod be i wneud. You will start with a small store and grow to an awesome supermarket. Start by purchasing goods to sell and place them onto the shelves. Don't forget to set the prices with a profit to avoid bankruptcy. Have fun. Whoa. Whoa. Spam nes di newid hwnna. Hwnna. Okay. Settings, mouse sensitivity, low. Whoa, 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 whoa. Yo, let's go. Pro shopkeeper, pro gamer. So oh shit. Buy my merch. Buy my merch at Streamlabs Emrys Hobo, please. Iawn, oce. Mae'n ATM. Dwi'n gallu symud. Sbe? Allai symud hwn. Dwi'n gallu symud hwn. Locked. Mae'n cael symud hwnna. Dwi'n stuck am yna. Okay. So dwi'n rotatio. God, dwi'n dechrau dodgy money laundering shop. That looks good, yeah? Ie, dwi'n methu symud hwn. Dwi eisiau symud hwn. Dwi eisiau hwn o fama. Wel, dwi eisiau hwn o fama. Pam yna fanna? Iawn, prynu stuff. O'n i off Thursday, hynna pam. A beth dwi'n really cynnig y days off fi ydy, Na, dwi eisiau...
Interact. Iawn, oce. Bank. 50... Oh my god, dwi angen lôn. Oce, na cymryd basic loan. Oce. Management. Quiet store level. So dwi'n mynd i neud hynny. Ah, no storage. Oce. Iawn. So, faint o shelvings gynna fi? Furniture. Chwech. Faint o shelving? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16. Iawn. Beth gyda na ydi just neud... Fi angen fridge ynddo. Shelf. Dyma. 16. Un oil. 2. 3, 4. 5, 6. Dyma. Shut up. Whoa. Pick up. Cereal. Oh, sprint button. Sugar. Lle dwi'n rhoi powdered sugar? O, na ia. Flour. Gyda fi ddau tray o flour. Yes. Oil. Well, oil, wait. Mwy o cereal. Faint o cereal nes i brynu? Bara. Bara. O, 4 bara. Oh my god. Yeah. Cereal top. Pwy sydd ddim yn licio cereal, ia? Bara. Ron's bread. Love a bit of Ron's bread. Wow, so sports canna. Fuck, yw'n baras gyda fi. Iawn. Dwi'n gwybod dwi'n gwneud y prisiau. So, it's gonna be blawd. Good old Ron bread. Be arall dwi'n pasta. Faint o les gyda'r ôl? 2 pasta fanna. That's a cat. Be arall dwi angen? Yw i 4 ar ôl? No! Shit, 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 shit! Dyma.
Ie, beth di powdered sugar? Wow, se? Wait, fuck off. No! Oh my god, so jumpy. Woo! Iawn, gwaith. Dwi'n cymryd just... lle... Ie, dwi'n gwybod beth di powdered sugar. Fatha, icing sugar, di o. Dwi'n cymryd just sugar iawn, di e? Lle dwi'n mynd i reid... Lle ddim i fflio, ie? Wow. Fe ddod just cyrraedd y siop ma. Fatha, o, mae'n siop newydd yn agor. Beth sgynna nhw? O, bob dim, sti. Cereal, bara, pasta. O, ie, be arall? Cereal, bara, pasta. Sgynna mi'r ôl yma. O, shit, gwyd, lot o pasta. Pam eisiau prynu gymaint o pasta? Pam eisiau prynu gymaint o pasta? Fuck's sakes. Pam dwi'n gwerthu icing sugar? Dwi literally ddim yn gwerthu digon o stwff i ni cacan. Iawn. Ydw i angen prynu beth arall? Dwi'n prynu fridge, Joan. Dwi'n mynd i reid yn y fridge. Dwi'n prynu fridge. Dwi'n prynu fridge mo. Hwna yn... for the future. Iawn. Iawn. Big... Y ffaith dwi'n mynd i symud hwn, de. Yn... Iawn. Oce. Mae'r siop yma efo bob dim. Cereal. Got it. O'n i bai ti licio chocky pick. Bara. Got it. Un teip o bara. Pasta. Got it. Un teip o pasta. Ti eisiau blawd? O ti eisiau random blawd? Got it. Master flour. Powdered sugar. Olive oil, neu oil a pasta. Iawn. Let's price these. Set price. Market price $4.50. So be? Neu os ymwneud yn mynd. $5. Blawd. $4. Cereal. $6. Pasta. So be? Pasta there. $3. Torth. Hyn torth da. $4. Efo. Iawn, dwi'n mynd i agor siop pan. Mae amser yn dechrau. Let's go. Hello, ti di fewn? Wyt ti eisiau bara, pasta, oil? Na, dim eto, dim llaeth ar hyn y bryd. Hello. Cash, dechrau fawr. Dwi eisiau rhaid change $2. Okay. Efo. Okay. Oh, space approved. Iawn, okay. Ooh, tamp stamp in it. Hello, sir. Welcome to my store. Ti eisiau bara? Ti eisiau pasta? Mae gen i fi y ddau yna'n stoc. Good choice, sir. Cardyn, dim problem. Fydd hwnna'n $10, sir. Hello. Oh, pasta a olew. Very good, sir.
Oh my god, ti'n $100 bill i fi? Seriously? Hello, sir. Ooh, powdered sugar olew. That is very nice, sir. Fuck's sakes, beth hyn efo fucking... Hello, sir. Blawd pasta. Fatha third world country. Da iawn, sir. Diolch, sir. Hello... What? No, I think... Oh, just hwn, sir. Mae gennym ni bara a pasta, sir. Na? Dim problem, sir. Cardyn, dim problem, sir. Diolch yn fawr, sir. Hello, miss. Wyt ti eisiau bara? Ti eisiau pasta? Neu blawd? Blawd. Oh, powdered sugar. Dim problem, miss. Just hwnna? Dim problem. Oh my god, $100 bill! Gall! Na, di ddim yn broblem, miss. Tara. Come again. Be sy'n gwerthu? Mae'n lyfio powdered sugar nhw, de. Absolutely lyfio, fan di. Hello, sir. Dewch i fewn. Wyt ti eisiau bara, pasta, blawd, siwgr, powder, olew. Very good, sir. Oh, just hwnna. Okay. Weird i chdi just dod i fewn mynd o hwnna. Weird. Dyfawr. O, bara ag olew. Neis iawn, miss. Nos yn wyll. Oh, my, stop roi'n buncin! Diolch yn fawr. Hello, miss. Ti di fewn? Bara, pasta, blawd, siwgr, powdr, olew. Oh my god. Fucking mae'n cereal ti isio? O, mae plant yn lyfio hein yndi, miss. Mae hein yn neis iawn. Oce, dwi eisiau siarad, oce. Mae'n iawn. Ta. O, ffocin all llys di. Sorry. Diolch yn fawr. Bydd hwnna yn $5. Diolch yn fawr. Ta. O, hello, missus. Bara, pasta, blawd. Ie, dwi'n mwyn dwi'n gallu rhedeg just y bara heddiw, ie, miss? Dim problem. Cash. Dim problem. Dwi'n mwyn gyda'n certain amount o newid. O, ffuck. Mae'n rhyw yn licio. O, pan ti'n sbio lawr? Wyt ti'n embarrassed yn cael 2 bocs o powdered sugar? Diolch yn fawr. Ta. Ww, lle dwi angen prynu mwy o. Helo, wacin al. Hwn yn sgwario. Hwn yn sgwario. Mae'n lyfio siwgr yma. Sa'n neb yn eisiau pasta fi? Diolch yn fawr. Dwi angen prynu mwy o siwgr. A cael y siop. Hello, sir. Gai gas, wyt ti eisiau siwgr? Wyt ti eisiau powdered sugar? Ti'n meddwl powdered sugar? Na, pasta. Na, olew. 2 botol o olew. Yes. Bodybuilder wyt ti, sir? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Naw. Ta. Oh, hello. Hello, o cael. Olew? Just olew. Ydw i'n gwrthi olew i lot... Ydy olew i rhy rhad am pob dod yma'n gwybod mae'n gwybod bargan. Helo? Olew a blawd. What a combo. Nos yn wyll heno, sir. Ta, sir.
Union fel hyn. Oh, helo. Oh, cial. Yes. Oh my god, hyn sio olew. Oh, yeah. Just bag of load. Okay. Cereal efo olew. Neis iawn, sir. Dwi'n gael rhaid y gola ond ynddo. Dwi'n gada. So... Ti'n gael rhaid y gola. Ti'n siarad fi na. Ti'n gael... Ydw i'n rhaid gola ond... Dwi'n cymryd pres. 9 o gloch, mae'n cael, dwi'n cofio iawn. Ac iawn, olew na, chydig allan. Helo, miss. Noson wych heno allan. Wyt ti angen pasta? 2 fag o pasta. Da iawn. Diolch yn fawr. $6, miss. Ta-ra! Ocyn sy'n sgwario. 1 bag o pasta. Diolch yn fawr. Ta-ra! My god. Bydd y gwyneb o boina. Ti nôl. Tor, da iawn. Ti'n gwybod olew ola. Olew ola. Lucas iawn, sir. Fawr. 16. Bydd iawn. Bydd iawn. Dwi'n meddwl i finish the day ynddo, ond dwi angen hein. Noson hir. Oce, dwi'n eisiau siarad yna. Fair enough. Come on, un arall. Un arall. Un arall, let's go. Ac a'i cael fyny am y noson. Chi fewn? Ti fewn? Ti fewn? Ti eisiau fewn? Ynddo di. Income. Upgrade cost. Okay, mae'n iawn. You see daily bills started today. Ah, no! Okay. Iawn. Y ddau yma, de. Big sellers. O, sut dwi'n... Sut dwi'n... Di o'n stuck ar hynny awan. Sa maen nhw'n gwerthu. Be gai... Iawn, dwi eisiau stwff fresh, wan. Dwi'n angen prynu leisians, ynddo? Oh, level 3. No! Okay. Dwi'n methu prynu... So, ydw i'n gallu cael gwarad y hein? Iawn, dwi eisiau... Iawn, ta.
Ydw i'n gallu neud hyn, man? What? Dyn nhw'n cael... O, dwi'n ffwcin efo ni. No! Sut dwi'n cael gwared o rhywbeth dwi'n misio? Oh, shit. Ah, doesn't matter size. Okay. Okay. Box of yna. Olive oil. Olive box. Ah. Iawn. Okay. Big brain yma, iawn. Big brain yma. Dwi'n mynd i brynu bag o pasta. Dwi'n mynd i reid... Dwi'n eithaf hwnna. A blawd. Bag o flawd. Box o blawd. Dwi'n mynd i'n locio fyna, so... Yn iawn. A tort, dweud. O, no. Un tort. Unig ffordd i fi gael... Fel la. Be arall dwi angen? Efo, storage i fe. Aina, iawn, oce. Fel unig ffordd dwi'n gallu cael... Cereal... Ti llawn. O, na, gyda. Fo. Dwi'n gwneud bag arall, box arall o... Hein. Na, iawn, dwi'n mynd i. Iawn, oce, let's go. Open. Isio shelves ddech yn y wag. Ti gor-lenwi, do. Ti gor-lenwi. Another day, another dollar. Hello, sir. Hoffi... Pam di gwyneb chdi fatha'r gwyneb ar lleill? Pam di gwyneb chdi ddim fatha'r gwyneb ar lleill? Ia, ti angen box i symud y stwff. Ti'n bach yn annoying, really. Hello, sir. Sorry. Da i fag... O.
Oh, 14. 50. Diolch yn fawr. 15 dollars. Helo, sir. Ie, yeah, mae'n cap. Rydych ffordd i tynnu stwff allan, ie. Dwi eisiau stwff. $6. Diolch yn fawr. Oh my god, mae'r... Diolch yn fawr. 10. No. Siw, ie. Diolch yn fawr. $11. Dwi'n meddwl yn prynu bocs arall. O. Mae'r siwgr yn fflio allan. Helo, sir. Blawd a bara. Choice star, sir. Helo, sir. 2 bottle olive oil. Choice star, sir. Tara, diolch yn fawr. Cadw stwff yn stocked, de. Helo, sir. Oh, oh. Ta, sir. Offi'r Chris T, sir. Olive oil yn fflio allan, de. Dwi'n wedi cael box olive oil, ddylia. Oh. Oh, bysa the cash run. Lwcus, de. Lwcus. O, di'r microphone yn swnio'n iawn gyda llaw. Dwi wedi newid... Dwi wedi mynd o XLR nôl USB. Gweithio fo'n swnio'n iawn. Felly rhywun sy'n gwachio fi dweud di'r microphone yn iawn i ddim. Piss. Can fi sbio prisia fi, e? Ideal, chwr. Y sticker fy'r USB, lle. Ar y Shure MV7 microphone yma. So be, dwi'n gwneud... Job reit dda. Cereals dal yn issue, de. Helo, sir.
A, dwi'n gael y golon. Titan yn ei gola, gwn i'n ddwy'n. Helo, miss. Croeso i'r siop. Wyt ti eisiau bara? Neu pasta? Loving it. Ah. Oh, hello. Oh, shop the cow. 25 satisfied customers. Supply cost. Yes! $84.90. 84.90 dollars profit. Market prices have changed for the following. Okay. So. Oh my god. $8. Para. Stukje para. $4. Dal. That's going 550. We're not fully allan o'r siop. Dwi'n eisiau gor. Neud i de. Ti'n iawn. Okay, let's go. Dwi wedi prynu fridge a shelf. Objective, buy a fridge or a shelf. Okay. Furniture. Okay, so dwi eisiau... Ah! Oh, sbio some lle na! Shit! Ti'n hwn edrych yn dda, wan. Ah, dwi'n mynd cynna. Be, am wan, de? Am wan, ai, jyst eich byd o.
Edrych beth. Dwi'n dall, dio ddim yn edrych yn dda. Aesthetic pleasing ar hyn o bryd. 100% da. Iawn, so dwi isio... Mae'n o shit gyda fi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15. Products. Oce, so... 2, 4, 6. O, sy'n pres! Sy'n pres i ffynu'n byd? Two days left. No, screen press! Okay. Maybe just... Maybe just bod dim allan. Dwi yn sgynt, gyda fi bills i talu. O, dwi wedi ffwcio hwnnw yn barod. So be? $9. $5. $7. $6. $6. $5. Iawn. Dwi wedi gwario. Dwi eisiau talu bills ma. A dwi eisiau sgwini litr ddim pres i stocio hein. Alla i brynu rhywbeth? Alla i just brynu un box o rhywbeth? Allaf, oce, iawn, oce. Oce, mae'n iawn. Be alla i gael? 2 llefrith. Dau llef... Cancel. Purchase. £8.74, sgwna fi. $3.50. Iawn, oce. The boxes fi yma. Falcon shopping 3 done. Oh no. No. Iawn. So yn y siop, be ydych chi'n prynu? Go on, prynu bob dim. Come on. Am o, yes, cereal, let's go. Da, ti eisiau llefrith o cereal na? Ti eisiau llefrith? Na? O, bai yma. Dwi'n boi yma eisiau. Too expensive. Shit.
Na, dwi 'di newid pris o! Ti nôl! Ti nôl! Dwi ddod y pris lawr. Fine. Hello, Men in Black 2. Diolch yn fawr. Ti'n gwneud boi yma wahanol i pob arall? Pasta. Pasta dim rhyd os o yma. Mae'n bach yn rhyd. Helo, ti di'r siop? Couldn't find tea, please. O ie, dwi'n gwybod dwi'n wedi canol to. Dau fi. O. Fe. Tea. They're ddim, it's too expensive. Na! Ddim! Dych chi'n wrong. Te. Be ydych chi ddryd rwan? Be ydych chi ddryd rwan? Na, di do ddim! Gallai bod hwnna bach yn dweud. Efo... O, hyn stres rwan. Waw, yes, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, sir, am eich patronage. Ych chi'n meddwl? Dwi'n ffain cheese. Oh, shit. Ti'n ôl ma. Efo... Efo... Ww. Caws. Be, dwi'n talu bills fi. Dwi'n talu bills fi allan. Efo. Dwi'n gweld poen am bills rwan. Dwi'n talu 2 bill. Di ffawr, fucking bod yn stingy. Just fucking pryna fo. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i rei litrig on heddiw. Dwi'n angen litrig. Sef y pres. What? Shit! Na. Hold on. Ja. Wow! Zit er goed.
Si'n nghyfer i codi pres ar y... Pasta, not too expensive. Ei! Wow, beth ti'n neud? Okay. Mae'n just dod i fewn yn fucking blaw. Do ddim, ie. Gweitha'n gletach, met. Wyth satisfied customer. Iawn, dwi... Okay. First things first. Idiot. Un ar ôl. Okay. It's just going to be stock, does. Dwi'n para. Dwi'n gonna fara. Gwi 2 bocs o fara. Pasta. Iawn ta. $89 gynna fi. Lle mae bocs pasta fi? Iawn, oh my god. Iawn. Dwi angen... dŵr. A lot o bobl eisiau dŵr, dweud. Dau dŵr. Un coffi. Sut dwi efo bills? Okay. Coffi. Navalo. Navalo coffee. Iawn, dwi eisiau hein fflio allan o shelf. Okay. Be oedd yn cwyno yn chi ddryd? Y pasta mae e. Pasta, login 450. Torth, 4. 750. I just want it out of the fucking shelf. 9. Six. O, na, hwnna iawn. Hwnna'n iawn. Wrth beth, dy wyda. Bach i fyny, really.
Should be there, lad. Go, another day. Let's go. Let's go. Woo! J'ai prynu fama, storage. Purchase a new section of the store. Go. Here. Storage. Stressful. Really fucking stressful. Hello. New products in stock. Oh, can I go on here? Let's go. Yes, Dave, I got coffee. Lots of coffee. Diolch yn fawr. Dydwch I pob dych chi'n nabod o ddim ei siopio trwy'ch dda. O, ffoc, siw mwy o wyau. Siw mwy o wyau. Go. 14. Di. Waw, tax. Go. Wyau, wyau, wyau. Hwna de. Hwna de. A hwna de. Dy ddim too expensive, fuck off, panna fo! Dy ddim too expensive, fucking... Dwi'n meddwl na chdi di'r clientele dwi eisiau, miss. Diolch, ond... Ella siopio gyda within your budget, yn se. Oh my god, mae coffi'n fflu allan. Iawn. Oh. Fuck off. Come with the piss. Come with the piss. Chdi ti eisiau torri fucking cantyn, chdi? Oh. 16. Oh. 29. Coffee fi. Have you tally bills? Fuck off! Oh, fucking knew it, shit, fella. Oh shit, dwi'n gofio... Push a caws, push a caws. Okay, fucking rude. Diolch yn fawr. Be dwi'n short ar? Blawd. Na, bod dim. Y dŵr mae'n fflu allan, de. Ella rhaid fi reid y dŵr lawr. Oes neb yn prynu dŵr?
coffi ddo. High quality coffi ma dwi'n gwrthu. Wow, lle ti'n mynd? Shoplifter. Okay. $3.50. Milk is not too expensive. Just dos o ma fe $90. Oh. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Bama pasta. Diolch yn fawr. Flour ddim too expensive. Fucking dos i fucking... Oh, na. Diolch yn fawr. Ti'n fi... Ti'n fawr? Ti'n fawr? What? Oh, dwi'n talu bills fi. As long as dwi'n talu bills fi. Mae'n myndio. Mae'r dŵr na yn bygio fi chydig bach. Pasta ddim yn ddryd. It's found expensive. Iawn, oce. Oh my god, illa ydych chi'n iawn. Illa ydych chi'n iawn. Right. Ne, by'n mynd am y te, de. Iawn, iawn. Un bag o ola, un bag o hwnna. Hynna ta. O. Be dwi angen prynu nawr? Blawd. Dwi'n tart. Cereal. Be dwi angen?
Un blawd oes. Un blawd. So be? Gotta get the coffee in. Got to get the coffee in. No. What? Hwyla. Bio eggs. Who should look at bio eggs in the chat? Yes, let's go. So be, mae coffi yma de yn big, big seller. Big seller. Coffi. Coffi na sy'n mynd o plant i trwy coleg. Eisiau store bod gyda fi. Hyn, beth gyda fi ar ôl? Beth gyda fi ddim yn fama? Shit, no. So be? $3. Dwi eisiau... Dwi eisiau prynu dŵr yma. $4. Llefrith. $2.75. So be? $2.50. Dwi'n mynd i drio beth o yma. Fama, $3.50. Na. Fela. Dŵr. Fela. Coffi. Fela. Te. Fela. Hwn. $5.50. £5. £4. $3.50. Saith yn iawn am hwnna. $3.75. Dwi eisiau gael gwared y ffocin pasta ma e. $3. Efo, looking good. Bank. Left. Allith neb blinking cwyno wan. Neb cwyno beth dwi'n neud wan. Sgyn neb hawl cwyno wan. Oh. Hello, sir. Ti'n mynd cwyno heddiw na? Da iawn, sir. Falch o glwad, sir. Tell the bills. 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 Ti'n iawn? Job seekers allowance. Dych chi'n fawr, sir. Job seekers allowance. Tell the bills. Ooh, golwg sawt o fan. Neb yn prynu te, de. A neb yn prynu dŵr. Iawn, fe. Bymtheg, diolch yn fawr, sir. Oen am y dŵr, de.
Ww, lot o te. Te neis iawn, sir. Dwi wedi cael yn hun. Fucking... Cynnwch y blincyn dŵr na. O, pob eisiau te wan. Yay! Right, tally bills. O, dim... Dim bills. Sorry, sir. O'n i sy'n talu bills, sir. Sorry, sir. Diolch yn fawr, sir. Fucking boy, we'll live it all out. Yes, dŵr ma'n fflu allan o. Let's go. Wow, fucking hell. Hello, sir. Dŵr? Wyt ti'n hoffi dŵr, sir? Na. Bydd yn fflu allan, agos. Yn bydd yn fflu allan. Ti eisiau 2 bag o pasta, sir? Na. I love the fucking olew, de? Na, di. Dos o hwma. Coffi fi ddim yn ddryd bet. Dos i ffit dos o hwma, fe hynna. Dim bwysau fan. Woo! Ond... Sut ydyn ni am stoff o fama? Tart yn iawn. Whoa. Mae'r llefrith yn pris... Ww, sorry. Ww. O, ti eisiau newid. Diolch yn fawr. Sut ydw i ar rhan bills? Bills yn iawn. Oh, sorry, mate. Fed, da, ie.
Total profit, let's go. Shit, no. O, eisiau prynu o ddoe! O, nes i ddim... Yes! Iawn, iawn. Dal, dwi eisiau... Dwi hell capital o'n. Dyma. Da. Okay. Dechrau mynd. Dechrau cael y hang y hyn ond e. Pasta. Box o pasta. Coffee. Box o coffee. Talu bills fi bod o de. Un llefrith. Be dwi fancy cael mwy o golau yma, ie. Tam o lawr, ie. Fuck it. Fuck it! Fel e. Iawn. Ie. Un, ie. Trefn yma. Pwy sy'n Stockholm? Stockholm's yn costio pes. Dwi'n mynd efo fan ma. Bigol o olive oil. 3 bags o olive oil. Cael hwn cheap. Llefrith. Wel iawn, o'r allan fanna. Don't judge me. Be arall dwi angen yma man? Pasta, blawd, done. Box o swsw, box llawn, box llawn. Box o hwnna. I'r ten am diwedd chdi. Caws, dwi eisiau box o caws. Box o caws. Box o wyda? Na, does. Be, blawd. Gan ei blawd allan. Da.
Okay. Pasta. Tar. Coffee. Fancy got box egg allan oil ne. So be. Mae mor hard y hynna, ie. Mae mor hard y hynna. Cam. So mae pwysio stwff o'n. Is a $5. Ti'n iawn. Ti'n iawn. Ti'n iawn. No. Ti'n iawn. Just get them out of the place, please. Okay. Bys na stwr man annoying de. No. Okay, let's go. So bills. Dim bills. Gonna be... What the hell did I tell it? Shit. Okay, I know. Doable. Oh, wait. Hello, sir. Pasta? Pasta request. Fel mae'r Italians yn neud y sir. Diolch yn fawr. Come again. Pres. Dangos i timestamp. So neb yn pwyddi olew on, o fi pwyddi fucking 4 box yn efo. Fucking hell. Bodybuilder yma. Diolch yn fawr. Ta. Fucking hell, gwario. Whoa! Neb isio fucking dŵr e. Hold your caws. Fucking mynd y caws mae boi isio. 3 bag o caws! Fucking hell. Dwi'n cael nightmares. Oh, she newid hwn. Talu. Hwna no. The fucking ddim yn... Fuck off. Ie, ni'n cymryd dŵr hard mi fyd. A wyliau hard fi. A llefrith hard fi. No. Ah. Dos o'ma.
Fucking hell. Garantid, de gewoon. Cash. Ik wil niet zo weg te man. I fucking love the house. Fuck off! Då så va! Oj, men we worden all our wind gedraaid. Oh shit, ska vi... Ska vi blauw er al? Wat skip je? Je gaat fucking kous va? Ska vi kunna det? Schiet in die cola. Ja. Peth yn gwerthu. Mae pethau'n gwerthu. Thirteen. Oh. Ooh, good day. Good day. Doe dat ze geen sir. Cael te, fi di mynd. Te a olive oil. Neis iawn, fys. Sonio fatha nosa neis I fewn. 6, 5. This today. Good day, fanna. Very good day. Yep. Pasta. Ooh, pasta.
Bara. It's very fancy. Iawn, cyn i'n byd, Bills. Expand. Shelving. Always pay off bills. Dech off o hynna. Dech off o hynna. Be dwi angen neud y fama? Eisiau cash. Dwi just eisiau cash. O, cael wyau. Dwi angen bod yn wyau. Gwybod maen nhw'n ddrud, ond angen nhw. Pasta. Eisiau bod yn pasta. O, mae shelves yn barn. Gynnu fi box o swsws. Dwi'n gwerthu un rhy had, da. Oh my god, yn dod. Te, good choice, miss. Dyledion. Talu bills, talu bills, talu bills, talu bills.
Ti'n iawn. Job seekers allowance. Un, 5, diolch yn fawr. O, hein yn gwario, heddiw. O, da chdi fet. Just box o siwgr. Tamet. Biscuit. Down. Beth i deal hein efo siwgr? Ys chi fel ni siop efo da? Just hit... Ooh. Ooh, tro mwy o pasta. Mwy o pasta, sgwch yn dda. Ond nhw, dwi'n. Whoa, met. Boi yma. O, eisiau ffucking newid ti'r... Chicled. Pasta, box o pasta. Olive oil. Oh, big shop, big shop. Big shop gyda nos yma. Lle dwi'n gwrthyn digon... Digon, de. Closer, 20, 25. Fucking hell, ti'n lyfio cereal, mate. Ti'n lyfio cereal. Dwi'n gwneud 4 bel bond, da. Ne, bydd cwyd o'n prisia heb am yr un boi na'n bore yma. Ydw i'n bitter am y peth? Na, dwi. Well, that was a good day. Ww, ti da... Ww. Isio. Be ti isio? Lucas, met, o'n i am cael y siop. Siop y cael naw, met. Met. Cael naw. Ww, ca.
Oh my god, be di'r dynion yma? Be ydych chi'n fod chi? Oh my god, dwi'n bych dod i fewn swim stoc. O, sy'n skipio. O. Very... Ww, coffi lawr. Cheese lawr, oce. Okay. Coffi a cheese. Beth sgan ni? Ys yw'n trwy inventory ni gyd o'n. Ww, dwi'n bod llith bod dim mynd allan. Bere? Damn. Ww, dwi'n mwy o lyfrith. Sorry, llodd. Swsw, dwi eisiau fucking swsw. Na dde. Talu dyledio mi fo to. Iawn, beth ydych rhad o man? O, na, mae'n chatach wedyn, ne? You watch. Swsw, swsw, swsw. Swsw. Two. Okay. Gotta spend money to make money. Ooh, yeah. Caws. Llai. Swsw. Learn myself a bit of swsw. Mwy o llai. Wya. Fe, yna vibe shops, caravan steddfod. Yn hwn. Ydy'r vibes dwi'n cael. Swsw. Ta be? Ooh, sweet with a ghost. Oh, with a ghost. Ooh.
ti'n... Llefrith? Llefrith yn mynd yn dweud, just gerid, ie. Gerid. Torth yn peth? Be all fi angen? Sbeth dŵr yn peth? Dŵr yn gwerthu. Di byd fancy. Just get that stock out. Gerid. Better. Just gerid. Pan dwi efo boxes ma? Just gerid. Iawn, dwi angen... Hwna. So. Okay. Another day. Another dollar. Another day, another dollar. Let's go. Hwn fydd diwrnod olaf fi am heddiw ar y stream. Mwy a thebyg, byddai'n streamio fory. Dwi eisiau gwerthu bod dim heddiw. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i prynu mwy o stoc heddiw. Just gered. Tramstamp hi mo, fyny. Beth yw'n rhywun un bag o caws dyfarydd? Oh, sorry mate. Sorry mate, ddim gwch dwi'n mate. O, dyn ni'n start serial de. Dwi'n box o cereal.
3 bocs o cereal. Wyt ti'n insane? Oh, fucking... Oh my god, blawd. Oh my god. Ik ben gewoon stressed, hoor. Het is zo wat. Iawn, fucking rood. Ti'n gweld, dwi ben yn hyn yma. Yn shorter. Oeh. Ysgub y cyw! Sorry, sir, am hynna. No, not on, sir. Sorry, sir. Not on. Fucking beth i'r swsw ma? Fucking... Whoa. Lot o shopping yn fanna. Bob dim yn stoc yn y siop yma. Bob dim yn stoc. Ta-ra! O, met, mae'n 9 gloch sti. Mae'n 9 gloch. Needs his cheese. He needs his cheese.
Hwna fo. Dwi'n short stream hyn o, ni jyst eisiau chwarae hwn i gychwyn. So ni off, de. So, gweithio ddech chi'n cael rhyw fath o insight a sy'n ma rhedeg siop llwyddiannus. She's $333.96 profit hwnna. Pure profit. So, just manipulator pressure. So. Ella i chwarae hwn mwy nos fory, neu nos syl. Dwi ar stream yn chwarae heno dwi'n meddwl, efo Owain, yn y rhywbeth, Ed knows there. Fel arall, na i ewch chi, bod ewch chi, cos dwi'n really eisiau bod. Yndi, mae yn game hwyl, dwi'n joio fo. Dwi'n gwybod faint o fyna sy'n efo fo chwarae fo ddim ar stream de. Ond mae o'n... Ia, dwi eisiau expandio siop na. Ond... Dwi'n gwybod talu... Number one rule o fi'n rhedeg siop fi di, no debt. Get rid of debt. Everything debit. Fel dwi'n gweithio. So... Yeah, am wan... Ta fo chi, wel i chi. Newch chi yn y stream nesaf. Bye.